Białożytka to ptak, którego przez lata nie dostrzegałem. Jest gatunkiem wędrownym, zamieszkuje suche, otwarte tereny, najchętniej tam, gdzie są kamienie i gruz. Często wystarczy kopczyk kamieni zebranych przez rolnika z pola i już jest tam para białożytek. Ja ją najczęściej spotykam na dzikich wysypiskach gruzu. Ptaki często dygają, kiwając ogonkiem. Gniazdo jest ukryte wśród kamieni lub w norkach po gryzoniach. Żywią się głównie owadami, których wypatrują siadając na stosach kamieni. Przyroda jest fascynująca. Polub i zaobserwuj po więcej.